Koṃ ej koṃṃool. Koṃṃool Anij ilo awa in ilo koba. Ilo kar kappeer in waan. An kōnke baaṃle ear kōṇaan bōktok im nukūr eo jinen kab baaṃle in. Kadeḷọñ tok eṃ. Eo in ṃōn wōj ñan ad wōj koba ippān doon, eḷaptata iien in ad wōj armej in Ṃajeḷ. Ilo etan ḷōḷḷap ro ak eklejia in ñan ilo aer kab kōjwōj kajjojo. Ñan iien in aō ippān ijin bar ad wōj ṃanit ko ad kein. Ikōṇaan kōnke irooj im lerooj ro ad ṃokta im kajjojo ad wōj turin ṃanit ijin. Bar juon alen ilo etan chairman eo eklejia in. Uwainene ñan jabdewōt ṃakūtkūt eḷaptata iien kein raorōk ad armej in Ṃajeḷ. Ilo etan ro rej tōl eklejia kein an jeran raar ilo, bar juon alen kaṃṃoolol baaṃle in. Jej wōnṃaanḷọk im ij kōtḷọk iien in ad wōj kōn jar. Ijoke jenaaj al ippān doon ṃokta ñan 28. 28. Raan eo eaiboojoj ej bar waḷọk ḷoream, ñe ear jeṃḷan kaṃṃoolol Anij. Ñe kar lolōñ eṃōj, ñe kōn kein ilo boñ, kwōn roñjake alin, alin jibboñ aṃ. Jenaaj roñjake al ṃōṇōṇō im nōbar. Jenaaj roñjake al ṃōṇōṇō im dāpij o dāpij. Kōn iọkwe aṃ rainin, tōl kōm o tōl kōm ilo iaḷ eṃṃan. Ñe ej leke kwe wōt im kōjparok kōm ko aṃ, jeḷak kōm jān kwe Anij. Jenaaj roñjake, kwōn roñjake jar eo aṃ. Jenaaj roñjake, roñjake. Irooj am Anij, kōmij kaṃṃoolol eok kōn juon ri-ḷọk in raan eṃṃan. Ej alikkar ilo ainikien am al ñan eok, nōbar eok ilo juon Anij eo eṃṃan. Im am kaṃṃoolol eok kōn mour kein am kajjojo im am ej mour in tōpar rainin. Jeḷā ke karōk kappepe ko am ñan kajjojo am mour. Eñin kōmij eñjake im ejjeḷọk rainin ilo ej mour kab bar. Im am kaṃṃoolol eok. Tata iien in kōmij kobatok ñan baaṃle in. Ij itōn bōro ilo karōk eo aṃ im aṃ Kūrjān mour in. Elōñ iien kwaar mour ñan e. Elōñ wāween kwaar eñjake. Ak awa in, iien in im iar kaalikkar kōn e. Im aṃ kaṃṃoolol eok. Im kobatok iien kōn aṃ tōpar ḷọk iien in aṃ. Āinwōt ke kwōj jinoin men otemjej. Kwōj barāinwōt jeṃḷọk. Im kaṃṃoolol Irooj im aḷap ro aṃ, ro rej tōl kōm ilo ṃanit in, kōn ṃanit in aṃ ilo aelōñ in Ṃajeḷ, āinjuon kab ejenoḷọk. Jabdewōt iien ilo kūr eo aṃ ñan juon baaṃle eo ej itōnbōro, kōmwōj ej maroñ ñan aṃ kobaḷọk ippāer āinwōt aṃ kaalikkar ilo naan ko aṃ. Otemjej kepaak im ṃokta jān am wōnṃaanḷọk jān jinoin iien in, kōm karōk in jeḷā ke ejjab pidodo ñan baaṃle in eo aer eñjake in me ej itōnbōro im jañ. Ak ej eḷoin ñan kōm eo me Kraist ear kaalikkare ilo wāween kakeememej ilo awa in im karijeraṃ im jañ bar iar kakeememej kōm kōn eṃṃakūt kab wāween in me ej bar kaalikkar ke ej wāween kein kajjojo aelōñ ilo eṃṃakūt ilo kōn ko. Aenōṃṃan kōm aikuj eok. Ak ñan baaṃle in, iien in epen ñan eok. Aṃ kobatok kōm jibwe ippān doon im ineek wāween in me aṃ kepaak eok jān jinoin iien in kajjioñ aolepen ṃakūtkūt ko aṃ kōn iien in me aō kūr ñan eok kajjioñ aolepen men kein ilo etan Kraist. Ejja, ṃool wōt. Amen. Ij pukot wōt jejjo eoon ñan ad jibwe ippān doon. Kōḷmānḷọkjeṇ kōn wāween in emaroñ alikkar an in me ej itōnbōro bar kakeememej kōj ke ej iaḷ eo in bar wāween eo in. Joke kōn bar juon alen kile aolep ilo awa in. Ṃanit eo rūkaki eo ḷap ro ej kobaik kōj ilo iien kein me jejeḷā ke jab pidodo ñan juon. Tata kakeememej kōj kōn naan ko an Anij jān iien ko. Ij bōktok naan eo an Paul ilo 1 Korint 15, 26 ḷọk ñan 27. Kōnono āinwōt in, innām eñin ri-kōjdat eo enaaj kōjepḷaak āliktata in mej. Ñe jeje ko rej ba, Anij ear likūt men otemjej iuṃwin neen. Ekkar bwe Anij ej pād ilo naan in men otemjej. Bwe eo ej likūt men otemjej iuṃwin neen Kraist. Juon in naan ealikkar jāne ej ijjatḷọk rainin. Naan bar koṇ an Anij kakeememej doon ejjab. Kar bar jet wāween kōḷmānḷọkjeṇ ak ad kobaik doon kōḷmānḷọkjeṇ kōn an Anij kaalikkar ṃoktata an Paul kwaḷọk kōn men in mej. Ijeḷā ke ej waḷọk im alikkar ilo naan kein an jān Baibōḷ ko in ke ej mej, im Paul ej kwaḷọk ke ej mej men in jibadek. Im ekobaik ie naan in, eḷap ad kōḷmānḷọkjeṇ kake. Jet iien ej mijak naan in mej. Reḷap letok ke jilu kab emān allōñ naan mour. Juon in wāween kajjojo ad wōj ej eñjake. Eṃṃan eo in im naan Paul kaalikkar ke ilo eḷap an ioon kar men otemjej kab jeraaṃṃan ko, eḷaptata jeḷāḷọkjeṇ ko an. Ear eñjake. Eñjake an tōpar. Im ej kwaḷọk ijeṇe ke kōn men in mej. Mej kakeememej kōjro ri-mour rainin. Im jined eo ilo kōrkōr ko kajjojo ilo ṃanit. Bar kakeememej kōn ejjañin mej. Mej, awa in jej kobatok ippān baaṃle in im bōktok wāween in me rej eñjake. Āinwōt ilo ṃanit ko ad, armej juon baaṃle ear eñjake juon wāween eo epen ñan er, eḷaptata ilo mej. Juon ej kobaḷọk ijeer, ineke wāween in me rej eñjake, eddo ñan er. Ilo awa in, jej bar kaṃoole witness e kōn ijja naan in. Āinwōt aō ba, ewōr jet rej mijak men. Ak ej ḷọk an Paul kakeememej kōj, im eḷaptata an Kraist kaalikkar. Eo an kōṃṃane wāween in iṃaantata ñan kakeememej bwe jeban mour ilo mour in, ak jen jeṃḷọk. Eḷaññe jilu in kōṃanṃan an Anij, ekar letok men eo eaor im ej mour ippān rainin. Ej Jetōb eo an, jet iien jej ba, ai. Ippād ej mour ippād iien. Jeḷak eṃṃakūt jān mour in, ijo in ej bōke. Ijo an Anij ej bōke, eo eḷaññe ear letok ñan kajjojo iaad jān jinoin kōṃanṃan eo. Ear kōṃanṃan men otemjej. Ear leḷọk kōto eo ñan Adam, im jinoin tata. Kōn wāween eo raar jab roñjake, ej pokake, ej eñin. Im awa in jej kobatok, bar juon alen kakeememej eo. Ke mej jab juon men eo ekaamijak ñan kajjojo iaad wōj. Ak ej juon alen witness e im kaṃoole wāween eo me Kraist ear kōṃṃane iṃaantata. Naan eo an ñan ro rikaḷoran, ñe eṃṃakūt im kōpooj ijo jikin. Men eo eṃṃan in, kōnke ekar jab eṃṃakūt wōt, ear juon letok juon ri jipañ, ri kaenōṃṃan. Āliktata ear kwaḷọk ke ej etal im kōpooj ijo jikin. Eṃṃan eo an in. Im juon alen ilo awa in, bōktok ñan kakeememej kōj wōj. Bwe mej juon men eo eaor. Jab juon men eo ekaamijak. Im ej kaamijak kōj. Ej bar juon alen kakeememej kōj. Bwe ej iaḷ eo in ñan kōj wōj. Kōj wōj kajjojo. Bwe ej kaṃṃoolol Anij. Bwe jej maroñ kobatok. Bwe nukun in, im ej itōn bōro pād wōj. Im ej naan Anij. Jeḷā ke emān iturin juon ri jerbal ñan e, bwe epojak. Im ilo juon in ej bar kakeememej kōj kōn mour eo ej. Ej pojak, bwe juon men in kaṃṃoolol. Juon men in ṃōṇōṇō. Ṃōṇōṇō Anij. Kobatok ippād ilo wāween kein me jej eñjake. Juon alen, kaṃṃoolol Anij, kaṃṃoolol aṃ in kōtḷọk iien in ñan wōnṃaanḷọk im kōṃṃane iṃaantata ippān doon eo ad ilo awa in. Iien in wōnṃaanḷọk im ad ippān doon im kōjeṃḷọk jilu jilu, im jilu jilu im jilu jilu. Juon kab eo ñan juon kab, juon kab jilu. Ñe ainikien ej kūrḷọk kōj im eḷap iien jerbal im eaorōk raan eo waḷọk tok. Ro ri āindein ilo laḷ in rejeḷā jān naan ko. Ñe ainikien ej kūrḷọk kōj ñan ippān. Naan eo eaorōk ilo ijellọkin mej, epen otemjej, rej ilo kilen. Im ñan ṃōk jān eñtaan eo an mour eo. Kaṃṃoolol Anij ilo tarọk ko an. Koṃ jab baaṃle eō, koṃ jab make iaan. Koṃ jab make iaan. Wāween, kaṃṃoolol Anij eo, kaṃṃoolol e kōn kūr eo. Anij. Ej itōn ko. Juon alen am Anij kōmij kepaak. Tōre kwaar lo men kein kar rej ilo karōk ko. Bwe aṃ kalikkar ilo naan kein aṃ, men otemjej rej ilo karōk ko. Juon alen, kepaak, juon alen. Ij kaṃṃoolol family in im karijeraṇ rein nejierro kab jibwierro ilo Boston. Im kajjitōk iaan wōt im aṃ kobatok family in. Kajjitōk kobatok ippāer in kabuñbuñ in. Kōn ṃōn in, im ñan ṃōk jān eñtaan eo an mour. Ej eṃṃan. Im aṃ kalikkar. Ijo rein kōmij jekjek ilo jikin kōppād in, kōj mour in aṃ. Ak ijo ippaṃ, aenōṃṃan raan. Kōm ilo in kōm aikuj tata ñan family. Amen. Kōjeraaṃṃan kōm, kōjeraaṃṃan family in, kajjitōk iaan wōt kōm ar kobatok. Iien in eaorōk, eḷap aṃ kaṃṃoolol. Ejjab wāween ṃakūtkūt. Ej bōk jikin. Jar kiiō im ñan indeeo. Āindein ij kwaḷọk im jar ilo etan Kraist. Koṃṃool wōt. Amen. Kōjeañ ilo eklejia in, 6 awa kōjeañ ej kōṃṃane ilo mej eo. Etal ri-jerbal ro jet, eḷap ilo jukjuk im pād in Amerika kein, elōñ iien. Tata, kōj jej kaorōk aolepen iien kein. Ilo juon ṃool ñan ilo jibboñ in rainin. Ij kōṇaan ij wōnṃaanḷọk im ij kōṃṃane ilo mej eo ad ilo jibboñ in rainin ilo men in ko ad. Ṃoktata ikōṇaan ṃoktata kaṃṃoolol Anij ilo iien in. Kile Anthony eo me emaroñ in itok ñan wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōj ilo iien in āinwōt eo me eḷap tok im tōl kōj wōj, kōm meḷeḷe bwe ej itok wōt ilo iaḷ eo an, ak kōj en jab dāpij ilo iien in. Ṃokta jān ad wōnṃaanḷọk ikōṇaan juon iọkwe iọkwe jān kōmro ḷaam eo kōrā jeran ñan kōj wōj ilo iien in. Kautiej rikaki eo an eklejia in, Reverend Danny, im kōrā jeran, im deacon board an eklejia in. Koṃ eṃṃool kōn karuwainene in ñan baaṃle in an Jack, im rein me ilo jea kein ijiṃṃan. Im ij lukkuun kaṃṃoolol Jack im Anthony, im maroñ in letok ñan wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōj ilo iien in. Men eo ij ba, ij ba itok wōt NGO me raar karōke ñan iien in, bwe kōj en jab bōk iien, bwe ikōṇaan kaṃṃoolol er. Im aolepen naan in kaṃṃoolol ko ear itok jān rikaki ilo iaḷ in an kōmeḷeḷeik kōj kōn iien in me elukkuun pen ñan kōj wōj. Im ear kaṃṃoolol kōn naan eo jaar roñjake. Juon naan in kakajoor ñan baaṃle an Virginia eo me jej kobatok ippān ilo iien in. Im eḷaptata Jack eo me ekar erro ar jutak ippān doon. Ippān doon ilo iuṃwin tōre in mour ko an kōrā in me kōj wōj jej kobatok ippān doon. Im ij lukkuun kaṃṃoolol ilo etan rikaki in, jemed eo ilo eklejia in. Im eṃṃool kōn naan ko ilo iaḷ in aṃ kakajoor, eḷaptata rein ilo baaṃle in. Im eḷaptata naan ko ij ba itok wōt ilo awa kaṇe laḷtak. Ñan kōjeañ me kōjeañ ar kobatok ilo iien in. Kōj eo me kōj jaar itok im roñjake naan eo jān rikaki. Kōj eo ej wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane ilo mej eo ad iṃaantata. Āinwōt ke kōjeañ in kōjeañ ar kobatok. Im ke elōñ irooj ilo jọteen in rainin ak jibboñ in rainin, im ej wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōj im rikaki in jemed eo ilo eklejia in. Ej wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōj ilo iien in. Im imaroñ kajjitōk ippān baaṃle in, ej maroñ jutak. Ej wōnṃaanḷọk wōt im ak kōj wōj jej wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane ilo mej eo ad iṃaantata. Im ke elōñ irooj ej wōnṃaanḷọk wōt im tōl kōj im rikaki in, rikaki in jemed. Im kōj wōj aolep. Ikōṇaan rikaki in kar kōjeraaṃṃan iien in. Bōktok naan eo, ekwe epeḷḷọk ñan jabdewōt eo ekōṇaan kōṇaan ilo jota in rainin. Juon alen ilo etan Jeff Anthony. Ekwe kōmro lukkuun eṃṃool ilo kile in amiro ñan ḷaḷ in wōnṃaanḷọk. Ilo ta kar ba ejjab ña eo in kar tok itok naan ko ilo jibboñ in rainin. Kōmro lukkuun eṃṃool ilo kile in. Juon alen kaṃṃoolol ñan rikaki ḷōḷḷap in Jemedwōj, Deacon Board eo. Im kanooj in eṃṃool kōn karuwainene in ñan kabuñ aolep ro ṃōk. Ekwe epeḷḷọk ñan jabdewōt. Ememej ej itok kōn bwebwenato. Ettōñ dikdik im dān in kōjjeḷāḷọk Jeova, im kakememej kōj kōn iien ko reṃṃan. Jouj im jabōk iien ko aṃ raorōk tata, im lokjak ilo aṃ inepata. Ak kwōn mour im ettōñ im iọkwe ro itūruṃ, ṃae iien ko naaj kiiō ilo aenōṃṃan. Būroṃōjḷọk wōt, rebar aṃ bōk kōn ānbwin eṇ juon. O, wāween bōk in ṇe, kalimjek wāween an Jisōs Kraist. Eo bar juon alen, kaṃṃoolol Anij kab ad wōj kōḷmānḷọkjeṇ eo. Jen jab inepata. Jab inepata. Jen kōjeṃḷọk kōn 311. Ej kōjeṃḷọk 1 kab 1, 3, 4. 1, 3, 4, 1. Ankilaṃ Irooj, en ankilaṃ kwe ri-ṃool im ña ij kile eok, kwōn lale wāween ñan aṃ kōṇaan bwe en kōttar im door ijo aō. Ankilaṃ Irooj, en ankilaṃ im ṃōj ṇe kōn Bar juon alen iọkwe aolep. Ṃoktata jekōṇaan kile Anij ṃokta iṃaan men otemjej. Im joḷọk ad bōd ippān rein otemjej, tata ḷọk in jeḷā. Eklejia eo ej maroñ kobatok ilo ippān ri-tōmak. Rainin juon ej jejjab itok im kōttoḷọk kōj ami men ko, juon ej ippān doon. Im eo ij jeḷā ke ej etal kōn ad nañinmej ej kate wōt kōj. Im ad jijeḷọk. Ak pedped in pedped in. Juon ej kobatok ilo iien in im ña ij ja kōnono ilo tōmak eklejia eo ñan bōk. Bwe en bōk wōt meḷọkḷọk bwe ad wōj jeḷā kōṇaan ñan likao e, brother Kajjea ej ba 12 awa rej bōk eñin ke. Ekwe ñan eklejia eo ilo North Valley, juon im kōmatak. Juon wōnṃaanḷọk wōt im naaj kōṃṃane amij ad āinwōt kobatok ippān eklejia. Kōjeañ kōṃṃane amij ad ṃoktata bwe jen ṇa jikin ro jet. Wōnṃaantak, en jab bōk iien. Elōñ. Ilo ad wōnṃaantak wōt, ña ij wōnṃaantak wōt im bōktok jidik history bwebwenato in Virginia Durham. Juon eo me eḷap jeḷā kajjien. Juon ledik eo me kar baj ledik in baj mean wōt. Ke ear dik im eṃṃan rūttan, raar bōke ñan Tonga. Ijo ear etal im jikuuḷ ie, im dik im rūttoḷọk ilo Tonga, Nukuʻalofa. Im ekar bōk jikuuḷ jeran bōk ippān ñan an jān Tonga, eto an pād ie. Rọọltok ñan Marshall, eñin juon ej ippān doon. History in wōt bōtaab inaaj leḷọk iien in ñan senior deacon eo kab chairman eo eḷaññe erro naaj wōnṃaanḷọk wōt im jidik im kōm naaj wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane amij eo. Chairman. ṃōn koṃṃool rikaki. Naan kobaḷọk wōt ḷọk kōn naan in karuwainene kab iọkiọkwe jān rikaki jemān. Barāinwōt ikōṇaan kobaḷọk ḷọk kōn naan ko reṃṃan jeṃḷọk in jemān ilo ikōn in. Etal kwōj tōtñake juon mejatoto eo me ilo ṃool, ejjeḷọk wōt ad wōj kar kōtmāne ke en kar jekjek. Eṃṃan naan ko jān e, koṃ rainin. Eṃṃan men kein mejaḷ raan eo epād ippān. Kwōmaroñ niñeañ rekeañ wanlik oṇaad ilo aṃ kōmeḷeḷeik mej. Ak kwōnaaj bar joktok mej, mej wōt. Im eṃṃan in kōnke kōj jej jibbobo ilo kọrọk kab plan kein an Anij. Im mej ej unin ñan kajjojo armej, ejjeḷọk juon enaaj ḷe. Im eṃṃan in, jen lukkuun ad jetñake mour in im pād ie. Ekwe āinwōt jet ro me rej oktak im jerbal ñan Anij, ekwe men eo eṃṃan in. Kōnke ilo aṃ etal jān mour in ewōr kōjatdikdik ko me eṃōj aṃ kōṃṃani ilo jerbal in an Anij. Im Baibōḷ ej ba emaroñ pok būruod, en jab pok būruod, en jab inepata. Im eo kōnke mejaḷ raan eo epād ippān. Wāween kein rekar jab wāween eo jeban manage ilo wāween in ad wōj control e mour in. Ear kōmmatak ilo mour in. Men eo eṃṃan in kōnke ewōr ad Senior deacon eo aō, eo me ej rūtto in, ejjab rūtto wōt ilo eklejia eo ak ej rūtto, ṃōttan rūtto ro ilo community in an Spokane. Im ikōṇaan bar kile tok ba ri-tōl ro me ad wōj ilo community in, me ear ba ñan rej jako ilo, ak ej jet ro me eṃōj ad wōj jeḷā im rej tōl kōj wōj ilo community in. Ej lukkuun aer tōl kōj, eklejia kein rej bar eddekḷọk wōt ilo wāween kein otemjej. Barāinwōt kile irooj rein kab lerooj rein ad ñan rej pād ilowaan in, rej jab mention e ak ejja lowaan wōt aō kein ij bar kile ṃōḷ eo. Kōnke ej ad wōj kab keememej. Ekwe, inaaj bōjrak in, bwe jejeḷā ke ṃōttan wōt jidik awa. Inaaj kile ḷōḷḷap in bwe en wōnṃaanḷọk im bōktok naan ñan ri-kein kab eklejia in. Ekwe, ṃokta jān aer wōnṃaanḷọk wōt, joḷọk aō bōd. Kōj bar ippān doon ṃōk kar ṇe ilo 356 nōṃba. Ñe aenōṃṃan āinwōt juon ri-baeḷae. Ñe aenōṃṃan āinwōt juon ri-baeḷae im būroṃōj āinwōt ṇokọ jabdewōt im tok kōn jipañ im ba eṃṃan wōt, eṃṃan wōt ilo, eṃṃan wōt. Eṃṃan wōt ilo aō, eṃṃan wōt, eṃṃan wōt ilo Ṃool, kaṃṃoolol Irooj ṃoktata ilo iien in ilo ad wōj kobatok. Āinwōt ad wōj jeḷā ke ewōr juon unin ad wōj kobatok. Ejjab jike im ejjab jirilọk. Ejejjet kūtien ilo rainin bwe kōj jen pād ijin im kaṃool kūr eo ejejjet ñan e ilo an kwaḷọk ñan kōj bwe eñin kūr eo kāālōt eo ñan kōj ejjeḷọk juon eṃṃan in. Ekwe ilo etan Reverend Tom, rikaki ro jet me rej jerbal ippān, koba likao ro rej tōl kōm wōj ikōn rae. Ikōṇaan barāinwōt kwaḷọk ad kile rikaki rein jemān ijin me er wōj ej jerbal ippān doon. Kōj wōj ej raan doon ilo aolepen eṃṃakūt kein ilo jerbal kein an jerbal doon ilo eklejia kein ijin. Barāinwōt ikōṇaan kaṃṃoolol baaṃle in. Leḷọk ad kile er im kautiej er. Irooj ro ad ilo ṃanit eo, bar ro jet im kautiej er, bwe ikōṇaan kwaḷọk ad kile im kautiej er ilo iien in eṃṃan. Juon kile ej ḷọk ñan kōrā in me ear kab